Bankada Fretilin rekomenda ba governu atu fó prioridade aumenta númeru juís no prokuradór no defensór públiku, tanba númeru ne'ebé iha durante ne'e ladauk sufisiente. Kinta-feira ne'e, deputadu bankada Fretilin Joaquim dos Santos Bora Luli sujere governu presiza tau prioridade iha Orsamentu Jerál Estadu kada tinan, hodi aumenta rekursu umanu ba autoridade judisiáriu hanesan juís, prokuradór, inklui defensór públiku. Nia sujere ba governu atu reforsa sistema formasaun ba universitáriu sira ne'ebé estuda iha Fakuldade Direitu nian iha kada universidade iha territóriu nasionál. La presiza haruka universitáriu foun sira ba eskola hela iha barak-barak, gasta osan barak-barak. I nusá la investe de'it osan iha Fakuldade de Direitu para konvida dosente kualifikadu sira ba fó instrusaun. Despeza menus. Nia mai nia sai kedas juís, nia sai kedas advogadu, nia sai kedas defensór públiku. Nia tenke ba liuliu husi prosesu formasaun. Ita iha tan sistema formasaun. Loloos osan ne'ebé ita soe ba liur ne'e, reforsa de'it sistema formasaun iha rai-laran. Universitáriu sira ne'ebé iha kualidade di'ak, pelumenus ida, ita fó apoiu. Fakuldade de Direitu UNTL nian, ou Fakuldade de Direitu Universidade sira nian tan. Reforsa sira-ne'e para hamosu jurista de kualidade. Hakarak rezolve problema menus, kapás, menus be rekursu iha tribunál. Tanba sira povu fó fiar, ne'ebé sira desizaun sala ka loos, hein povu mós sira sei julga. Governu la fó atensaun ba ida-ne'e. Ba fó atensaun ba buat seluk. Ne'ebé ke la orienta ba hamosu, na saida la autoridade judisiária de kualidade. Ita iha instrumentu, lei iha. Ita la aplika lei. Ita iha instrumentu infraestrutura iha universidade. Nusá la reforsa Fakuldade de Direitu universidade? Hakarak atu buka resposta ba atendimentu do rekursu de tribunál. Desizaun polítika tenke konsidera saida mak foin ko'alia. Kuandu la ko'alia ba ida-ne'e, lalika mehi atu hadi'a. Ne'e ita halo de'it favoritizmu polítiku. Ita uza Estadu nia osan, gasta em nome do Estado, mas rezultadu ne'e la'ós Estadu nian. Antes ne'e, iha loron 21 fulan Juñu tinan ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, akompaña husi bankada parlamentár ho Komisaun A ne'ebé trata asuntu justisa no konstitusionál, simu audiénsia husi ekipa traballu reforma justisa, husu governu atu hato'o servisu ne'ebé hala'o ona ba Parlamentu Nasionál. Tuir análize situasionál, Timor-Leste enfrenta problema iha setór justisa ne'ebé sei menus rekursu umanu. Tanba daudaun ne'e juís iha na'in 28, prokuradór 34, no defensór públika iha 34 de'it iha territóriu tomak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.